Нартыхъӕуы культурӕйы хӕдзар ӕрӕджы райста ахсджиаг лӕвар. Ныр сӕм ис профессионалон музыкалон инструменттӕ, фӕндыртӕ, балалайкӕтӕ. Раздӕр-иу сӕ бахъуаджы рӕстӕг истой хаццоны. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ме мкусджытӕ радзурдзысты. Ахӕм лӕвармӕ фӕсивӕд бӕллыдысты рагӕй. Концерты агъоммӕ сӕ музыкалон ифтонггӕрзтӕ раздӕр арӕх хъуыд искӕмӕ исын. Ӕрбаластой-иу сӕ Ӕрыдон кӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Ныр сӕм фӕзынд сӕхи инструменттӕ. Махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыси кӕнын балӕвар кодтой, уый мӕ раздӕр нӕ бон нӕ уыди кафгӕ йеддӕмӕ ницы кодта. Мӕ та зарджытӕ дӕр искӕнын исты байгом сӕ кодтам ӕмӕ федтам сын, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынди, фӕлӕ нырма нӕма зонӕм, цы сты, уый, фӕлӕ базондзыстӕм. Хъӕуы фӕсивӕдӕн ахӕм лӕвар скодтой компаниты къорд «Остров-ы» минӕвӕрттӕ. Культурӕйы хӕдзары аппаратурӕ кӕй нӕй, уый базыдтой куыстуаты бындурӕвӕрджытӕй. Когда Дом культуры, как говорится, оснащен и интересный всем, и даже работникам этого Дома культуры будет высокотехнологическое оборудование, которое мы привезли сюда, это опять же маленький шажок в развитии вот такого вот населенного пункта, хоть и вдали от столицы нашей республики. Думаю, после этого у них представления станут ярче, громче, четче и интересней. Кафты ансамбль «Нӕртон», драмон, театралон, уыимӕ фӕндырдзӕгъджыты къордтӕ. Ӕдӕппӕтӕй культурӕйы галуаны архайынц сӕдӕмӕ ӕввахс сывӕллоны. Сӕ разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд инструменттӕ сӕм кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй ахуыртӕ арӕх цыдысты къуылымпындзинӕдтимӕ. Компанийы руаджы сӕм сентябры фӕзындзысты дала фӕндыртӕ ӕмӕ фӕндыртӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ ноджы фылдӕр кӕй кусдзыстӕм, мӕнӕн ноджы фылдӕр уавӕртӕ кӕй фӕзындзӕнис. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ацы цаумӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы ӕнӕ ахӕм дзаумайӕ кусӕн нӕй, уӕлдайдӕр культурӕйы. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у. Ахӕм ӕххуыс компани «Остров» фыццаг хатт нӕ кӕны. Ӕдзух архайы алыхуызон хӕрзаудӕн акциты. Зӕгъӕм, зымӕджы «Елка желаний», зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕты сӕххӕст кодтой сывӕллоны бӕллиц. Уыцы куыст дарддӕр дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕндзысты. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.